panjai kitai. Keterubah tu bala mayuh aku meri basa meri tabi ngagai semua kita ke udah uhh begempuru ba ruai rumah panjai kitai tu deka mendingka siti agi cherita lama nitihka pengingat sida ke tuai lalu bisi dichelak ba bup ke dikumbai Sengalang Burung. Iya munyi ku aku ngagai kita ke bisi agi nyimpan ngembuan bup Sengalang Burung tu kita tau muka ngagai lambar 111 ke alai kita deka begulai enggau aku legi ninga ka cherita ke dikumbai Petinggi Gurang. Nyadi Petinggi Gurang ke dalam uhh jerita tu datai ari Sumatera lalu iya tampak bendar berita diau di nengeri Kayong di menua sepiak nyin inya kena pakai perintah Indonesia. Petinggi uhh Gurang nya orang berikan iya ke bendar nya alai sekali lebuh iya pulai nyala datai iya derumah nemu beluku mas iya kena churi orang. Tusah dati iya tadi iya lalu ngasuh anak iya ke benama Petinggi Ngadan lalu ngiga pengelinyau mas iya nya. Nyadi sekali ga iya tu nyala tasik ke Petinggi Gurang tu tadi. Lebuh nyala tu iya nya bisi tetemu ke buah kedundung kena tibar jala iya. Sekumang iya udah datai di Pulau Kalimantan iya tu nya apin kala meda buah bansa nya. Nya alai buah nya tadi diambi iya bai iya pulai ke rumah. Datai da rumah lemai nya buah nya enda dempa tang meta lalu ditikau ke ngagai tisi rumah awak ke buah nya tumbuh pia ku iya. Nyadi kedundung nya udah nya tumbuh meh galak bendar. Enda lama alai puchuk iya tadi nyu ngayung nengeri Kayung. Menda nengeri iya nyu ayung laban iya orang Kayung lalu betati deka nebang iya. Ditebang sida enggau beliung. Tang meh kayu nya ngenjing enda ruji. Meda baka nya tebang sida iya enggau semua bansa pekakas kereban beliung kapak duku tebara utai meh iya. Tang meh semua nya tadi enda tetebang ka kayu nya. Kulit iya pan enda ga rajai. Au nyu kelama nya baru siku sida ke nebang tadi bepikir iya deka ngambuh beliung bangkang. Ngena beliung nya, iya tak lalu nebang pun kedundung nya tadi baru kedundung nya tak nadai beleman lalu rebah. Iya mah beliung bangkang. Udah rebah kayu nya tadi baru petinggi gurang ngasuh anak iya petinggi ngadan nya belabuh baru ngiga beluku mas iya ke lenyau nya tadi. Digiga iya mas ari nengeri siti ngagai nengeri siti ngulu enggau ngili ke Batang Kepuas tang nadai ga orang nemu penunga pengelinyau mas iya nya tadi. Nyuna nemu tunga agi iya nya ngiga sebelah Batang Kepuas alai petinggi ngadan lalu bejalai melunggang ke Batang Sadong. dalam menua Sarawak ke diatu. Ngiga sapa orang ke bisi nemu tauka tegiga orang ke ngenjuri beluku mas apai iya. Nadai ga orang nya tadi madah kediri nemu. Tiap iku orang ke ditanya nadai siku orang bisi madah kediri nemu. Nya alai ninga munyi nya iya lalu. Bejalai baru iya melunggang ke Batang Lupar. Agi nguji ngiga ukur bisi orang nemu pia ku iya. Udah nya tadi datai di Batang Lupar nadai ga temu. Nya alai Petinggi Ngadan lalu merau ari Batang Lupar ke Saribas. Dalam Saribas, terubah endur iya bemalam nya di Pelasan. Ari nya iya mudik baru lalu ngetu enda lama ba Tanjung Orang Tuai ke degela Tanjung Rangka tauka dikumbai orang Tanjung Pendam. Udah nya iya lalu mudik ari nya baru tadi ngena pasang lalu betemu enggau Talap benung bepan. Beban perau di Nanga Ban enda jauh ari nengeri Betong kemaya hari tu. Sereta iya nya tadi uhh nama nya betemu enggau Talap petinggi ngadan lalu nanya ba iya naka ni menua dia tadi ke dipangkang iya kulu kin. Reti nya dalam kuasa tinggi Talap nya tadi meh nya ka temu iya. Ooh. Nya naka umbang ban aku rarat kulu debai pasang. Nya menaka menua aku pia ku Talap madah ka tinggi ngadan tu tadi. Nya alai ninga saut Talap munyi nya lantang ati tinggi ngadan tu tadi. Iya lalu enda agi bekayuh tang tak semina megai dayung tumpang iya nitih ka pengerarat ai. Laban ai maya nya benung pasang. Nyadi lebuh iya datai di bangai dia ba pan ai alu surut maya nya. Iya perlu ngelabuh ke sauh ngetu dia. Laban ne naka nya iya agi bisi meda umbang ban talap tu tadi. Mudik kulu nyalai naka nya ga menua pangkang talap tu mudik layar. Lalu nya meh nyadika entara menua empa orang dipasa enggau layar datai ka kemaya hari tu. Udah sauh iya ngukut dia deh tinggi ngadan ke nginsap tadi lalu bejadi ke batu api iya. Tang enda mukai lebuh ke ningkuh ke batu api nya tadi sigi batu api nya lalu labuh kai. Lalu bebali nyadi batu ke dikumbai batu api datai ka sehari tu. Nyadi batu nya nyadika pengingat entara menua empa turun menurun uhh tadi uhh turun petinggi ngadan seduai peturun talap. Petinggi ngadan lalu berumah dia rian sekayu ditanam iya ba temawai nya agi idup. Kenu ke jerita ti nitih ka dikarang ditu nya datai ke sehari tu. Nah nemu meh kitai ni kita orang di menua Saribas din baka ni ku gaya pengamat jerita tu lebih agi ba senentang rian ke ditanam tinggi ngadan tu tadi. Nya alai kurang lebih 70 taun meh nya benung mensia ke deka bendar bechara kebuah tanah pesaka tangkira bukai ba menua dia di bansa laut tu tadi enda mukai mukai tak ngambu rian petinggi nya. Sida iya lebuh ke bechara tadi enda tambu ke nya nadai bukti sida iya laban rian nya endang amat tanam petinggi ngadan iya ke endang aki ini bansa Iban dulu munya. Nyau kelama udah nya tadi tinggi ngadan lalu muai rumah iya nya lalu pindah ngagai Tanjung Berundang ke dikumbai uhh Kubur Lunyai seberai rumah orang Sekuyat diatu. Agi kelia endur nya dikumbai orang Lubok Binsang Pumpung Langgang. Iya diau dia enda lama laban udah nya iya pindah baru lalu diau ba Batu Lintang. Lebuh iya diau dia, sida serumah siga bendar lalu nadai mensia berani mandi kediri ke Batang Layar laban ai mayuh bendar baya. Pia mega ke kampung ke nadai mega orang berani turun mantun kediri laban babas mayuh bendar remaung. Nya alai laban penusah nya petinggi ngadan mai sida serumah ngaga penaik siti ke tegap bendar dalam sungai Batu Lintang enda jauh ari nanga iya. Pen bangat lama sida udah diau di Batu Lintang pagi siti dia deh menyadi dara petinggi ke benama Nara tu tadi nurun mandi ke ai lalu ba tisau jalai penai iya tang peda ke bisi simpai rangki garing-garing bechampur enggau marik bukai. Pulai iya mandi datai di rumah iya lalu nusui ngagai tinggi utai ke dipeda iya. Tinggi ngadan ngajar iya enda ngasuh iya negu laban nya taju remaung. Pagi siti lebuh ke mansang mandi baru peda iya bisi ga simpai rangki enggau utai bukai agi garing-garing ba endur nya. Iya udah nya lalu madah baru ke ngagai aka iya utai ke dipeda iya nya tadi. Baka nya ga hari siti lebuh iya mansa nya mansa mandi peda iya bisi ga pelaga nama nya pelaga panjai bendar garing-garing ba senentang ke dulu nya. Nyadi simpai ke dipeda iya dulu agi hari nya nadai agi dia. Pemulai iya mandi iya lalu nusui baru ke ngagai menyadi iya utai ke dipeda iya nya tadi pasal pelaga panjai nya. Nyau ke empat hari udah iya beturut nemu utai nya tadi iya nadai agi meda simpai enggau orang ti lalu nganti nya iya tadi meda sesit buah lensat enggau gupung buah sibau garing-garing. Ba tisu jalai. Enda berasai iya tadi. Tak lalu nyiar ke buah nya enggau kaki ka. Enggai ka enda mit te enchawil iya lebuh sida mansa pia ku ati iya nya tadi. Lebuh nara nusui kereja diri ngagai menyadi iya. Iya balat endar danu petinggi. Nama kebuah nuan degu deh. Tak nadai kebuah buah nuan ngachau nya. Aku enda enda ngasuh. Anang negu semua utai kayan dia. Pia ku petinggi merak iya. Aku ga takut ke sida ke anak min ngambi nya deka. Pia ku saut tudah nara. Ya. Ti nuan amat da negu nya nuan puni nuan. Ku Petinggi, berani endar nuan negu taju remaung. Aaa meda nara tu udah puni alai Petinggi tadi lalu nesau ulun iya ngasuh sida iya berimba pisang ba emperan tabau enda bangat jauh ari ili penaik sida iya. Jalai ngena batang pisang nya sida iya lalu ngutan ara. Beserak tujuh batang pisang nya tadi, tujuh lapis kena sida ninding kuta. Ke lalu diserayung sida iya, ditap sida iya ngena pua kumbu. Tembu kuta nya tadi nara lalu dengkah sida iya dalam kuta nya. Nyau silau hari. Dinga sida iya negung remaung datai ari tuchung Bukit Bangat. Tegung iya didinga semua orang nya tadi di menua nya laban nya balat nyaris endar munyi. Ngetu iya ke negung nya tadi endur tanah lalu ngenjing berenyang. Peda kuta tak teberunsai tekusai ke kiba ke kanan. Nyadi bala sida ke ngeram ke ipa pan lalu belabuh numbuk iya enggau sangkuh nyumpit enggau ipuh. Nyau kelalu lama sida ke ngelaban remaung nya pan parai ga lalu dibunuh sida iya. Nyadi rajai siti mit bendar. Lekat ba tubuh nara kena kerawis kukut remaung nya. Rajai nya lalu nyadi rumbak ku jerita enggai gerai-gerai ke ngasuh nara enda belaki lalu meragai datai ke iya parai tuai. Apin lama udah nya tadi alai petinggi ngadan lalu ngatau menua ngulu layar semua kerangan semua tebing mumban. Enggau uhh utai bukai tadi lalu dunsai iya enggau ai magang. Lebuh iya ngunsai tebing nya enggau ai dia deh Tinggi Ngadan tu lalu besampi iya. Enti orang ke ukai tiris pantis darah getah aku. Nubai mansai menua tu jari sida iya enda bisa ikan enda mati. Pia ku sumpah Tinggi Ngadan. Nya alai laban sumpah Tinggi Ngabat Ngadan nya tadi enti orang nubai Batang Layar orang kena pugu kalu asal darah getah petinggi diasuh orang ngeram ka ai tubai dulu sebedau sida iya beribun. Nyadi petinggi mudik ngulu Batang Layar naka kerangan petinggi lalu dia iya nya tadi mungkal teras batang. Batang teras nya agi meruan diatu datai ke sehari tu ku jerita ka dikumbai orang nya tadi teras tangkai tangkal petinggi. Enda lama udah nya udah bekau nya tadi alai petinggi ninga rita sampar ari penebak ari ulu layar deka pindah ngagai menua ke dipangkang iya nya. Lebuh rita iya tadi nyau temu dinga iya petinggi lalu ngasuh ulun iya ngantung ringka siti enggau selabit siti ngena suar. Lalu dituat ke sida ba nanga sungai ari banchak uhh banchak sungai teras tangkal petinggi nya tadi. Nyadi laban menua tu pengawa tu tadi nya alai sungai nya dikumbai orang Sungai Ringka datai ke sehari tu. Udah nya petinggi lalu bejaku ku iya enti sampar nyadi pindah enda dulu minta nanya ari aku. Aku deka ngayau iya deka nunggu iya pia ku jaku petinggi. Ninga rita jaku petinggi ngadan munyi nya sampar lalu enda nyadi pindah. Meda iya enda nyadi pindah Petinggi ngadan lalu pindah ari Batu Lintang kili lalu diau ba Nanga Jaloh ke disebut Nanga Lupa. Datai iya dia anak iya ke benama Labun lalu bebini. Udah iya ngatur diri iya lalu nyerara diri apai indai iya lalu matak rumah sebuah ari ili nya. Nyadi nembiak Petinggi enggau nembiak Labun. Selalu bendar nyabung ngelaban pangan diri. Menalan digaga sida iya ba entara rumah dua buah nya tadi. Nyau abis manok sabung di sabung sida iya ku jerita. Sida iya nyu nyabung manok indu. Udah abis manok indu sida iya pengujung-ujung nyu nyabung telu. Mung nadai utai agi disabung. Nyadi malam siti, Petinggi Ngadan lalu bemimpi asai ke betemu enggau Petara Manuk. Nyadi ku Petara Manuk nganu iya, Kita bangat kelalu du merinsa ka kami. Nya alai kami ke merinsa ka kita. Lalu kita deka parai abis parai lengis dudi ila. Pia ku jaku Petara manuk nya tadi. Dani petinggi tinduk pagi nya ati iya irau bendar ati nama nya irau bendar betati ka mimpi iya nya tadi. Jaku ke disebut Petara manuk nya ngagai iya bangat nyelai bendar. Aaa udah nya tadi dua tiga hari udah tinggi ka bemimpi nya tadi alai sida meda burung besai bendar baka menawa terebai kindang kindang ari atas nyin deh nya lalu mintih perabung rumah sida iya. Enda lama udah nya bekau nya tadi alai sida iya ngenjing terebam. Kena sakit. Tak sakit meh sida nya tadi enda dapat angkat enda tidup kediri. Nyentuk ke sida iya mati datai ke nadai agi nganjung bangkai pangan diri. Kengka sida ke siku duai ke agi idup abis rari ninggal ke rumah nya. Rumah sida dua buah rumah nya tadi lalu nyadi pendam datai ke sehari tu. Siti iya ke ari ulu nya, nya dikumbai orang Pendam Jaloh lalu siti ke ari ili nya dikumbai orang Pendam Lupa. Ya nya alai bagi cherita petinggi gurang tu uhh bala mayuh dilengka ku ditu laban tu nya tadi semina ngenang cherita Petinggi gurang penatai iya ari menua iya dikayung din bepun ari pengawa iya ke ngiga beluku emas iya ke lenyau. Ke ngujung ke iya nya lalu rembus di menua kitai ke Sarawak ditu terubah ngagai Batang Sadong nadai ga orang dia nemu dinya iya nya tadi lalu mudik ke layar datai da layar iya nya lalu betemu enggau Talap ngujung ke iya nya tadi lalu tulih ka menua uhh di menua Saribas. Ok aku arap ke kita orang Saribas uhh dah nemu cherita tu mimit enti kita pansa ka menua ke bisi disebut aba cherita tu tadi nemu meh kita au bekeni ku menua nya lebih agi ba pendam jaloh pendam lupa tu tadi nama kebuah iya nama nya. Ok naka tu dulu kitai ba genteran cherita kitai ke sekali tu ke ngenang. Siku mensia ke terubah datai di menua Saribas ke benama Petinggi Gurang. Ok, mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita.